Upacara pamelaspasan kamargiang ring pasraman Dharma Sidi Suda Pratama, sané magenah ring Banjar Dinas Slemadeg Kaja, Kecamatan Slemadeg Tengah, Tabanan. Pasraman puniki kaaptiang prasida kaanggén genah majeng alit-alit sajeroning mlajah sastra agama Hindu. Manut Ketua Pasraman Sidi Suda Pratama Jero Mangku Gedé Wayan Gedé Suparta, pasraman puniki kawéntenang wantah kadasarin antuk konsep Tri Hita Karana antuk pangapti, mangda kahuripané prasida imbang miwah rahayu, napi malih ring pangrejeg teknologi sakadi mangkin sané majanten wénten pawasana becik wiadin kaon. Mangda luput saking pawasana kaon punika, kawéntenan pasraman puniki kaaptiang prasida dados bénténg para yowana Hindu rumasuk pinaka genah midabdabin parilaksana. Tujuan pembentukan pasraman niki sada konsep dasar Tri Hita Karana, hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, hubungan manusia dengan semeton, mangda tercipta nganti keharmonisan ring jagat Bali. Napi malih puniki jaman Kali Yuga, karena Bisama Bali Raja unikang adalah rupa sira di kanang jagat. Pada prinsipnya meniki punapi prasida ring persamaan puniki ke depannya menciptakan semeton-semeton taler nunas ajah dengan bimbingan Ida Panglingsir-panglingsir titiang ring sajagat Bali. Pembina Pasraman Sidi Suda Pratama Nengah Suela ngwewehin, majalaran antuk kawéntenan pasraman puniki kaaptiang prasida kaanggén genah midabdabin parilaksana para yowana, majalaran antuk tuntunan sané kaicén ring pasraman sané nénten prasida lempas saking agama Hindu. Konsep pasraman wantah ngutamayang adat budaya wiadin agama Hindu, mawinan ring pasraman puniki para pamilet jagi kaicén meditasi, trisandya, wiadin parikrama becik sané tiosan. Napi malih ring jaman sakadi mangkin, panincap teknologi banget mawasana majeng parisolah anak alit sakadi media sosial wiadin internet. Majalaran antuk pendidikan ring pasraman, para yowana kaaptiang wicaksana nganggén teknologi, mawinan luput saking parindikan-parindikan sané kaon. Pada dasarnya pasraman itu berasal dari kata asram. Asram itu tempat. Jadi boleh dikatakan pasraman itu adalah suatu tempat untuk melaksanakan pendidikan. Nah, dengan perkembangan tren sekarang, dengan mengajarkan agama belum memberikan jaminan bahwa terbentuk anak didik yang mencerminkan karakteristik bangsa Indonesia. Malahan ada indikasi, ada sinyalemen dengan pendidikan agama saja membentuk militansi agama, sehingga ada kelompok-kelompok radikal. Nah, untuk menjembatani semacam ini dilakukanlah dengan konsep pasraman, gitu. Konsep pertama lebih menekankan kepada cipta, rasa, dan karsa, konsep Tri Hita Karana sangat tepat. Aspek kemanusiaan kita bina, jangan sampai generasi kita termakan oleh aspek-aspek negatif perkembangan teknologi. Yadiastun wau kamargiang pamelaspasan genah, ring selanturipun kawéntenan pasraman Dharma Sidi Suda Pratama puniki kaaptiang prasida kasayubin antuk yayasan, mawinan madué dasar hukum wiadin badan hukum saha kaangkenin pamréntah. Upacara pamelaspasan kapuput antuk Ida Pandita Empu Nabi Siwa Buddha Daksa Parmita saking Griya Sukawati Gianyar saha kategepin antuk sesolahan topéng. Bayudi, Bali TV.